Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie przegląd nowości jesiennych. Mam nowości z Lamani, zamawiałam rzeczy z Zary, z Urbana, po prostu jest tego mnóstwo, jest tego za dużo. Na pewno nie mogę wszystkiego sobie zostawić, mimo tego, że większość rzeczy mi się podoba, także mam nadzieję, że pomożecie mi w komentarzach zadecydować, co powinnam oddać, a co powinnam zostawić. Jeżeli taki temat odcinka Was interesuje, to zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. Standardowo zaczynam od tego, co mam na sobie, a na sobie mam, słuchajcie, najnowszy skórzany, przepiękny garnitur brązowy od Lamani. On jest jeszcze, słuchajcie, też w kolorze czarnym dostępny i też zaraz Wam pokażę, jak wygląda drugi kolor, bo też go tutaj mam, zaraz przymierzę. Spodnie mam 34, góra jest 36 i wydaje mi się, że rozmiarowo tutaj wszystko idealnie leży. Ja w ogóle teraz mam obsesję na punkcie takich oversize'owych marynarek, a w Lamani po prostu jest ich tyle, takich pięknych oversize'owych marynarek, że jakbym mogła, to po prostu kupiłabym je wszystkie, złapałabym je wszystkie jak Pokemony. I słuchajcie, co jeszcze? Jedna mała kosmetyczna poprawka, jeżeli mogłabym nanieść, to zrobiłabym trochę dłuższe nogawki, ale słuchajcie, tylko dlatego, że ja wszystkie buty, dosłownie wszystkie, nawet jak mam adidasy, botki, cokolwiek, to są takie trochę wyższe. Więc jeżeli wychodzicie w normalnych butach, to nie będziecie mieli kompletnie żadnego problemu z tym setem. Jest przepiękny. Ja po prostu chyba sobie do niego kupię takie, wiecie, jakieś niższe adidasy może, żebym miała. Także tak, piękny jest. Kolejny kolor czarny. Wydaje mi się, że on wygląda jeszcze bardziej elegancko od brązu, chociaż nie wiem, czy brąz bardziej kolorystycznie mi się nie podobał. I tutaj mam teraz ogromny dylemat. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy jesteście team brąz, czy team czarny. I założyłam też inne buty do tego koloru. Założyłam czarne skórzane buty, które są troszeczkę niższe od tych poprzednich białych i wydaje mi się, że już zdecydowanie lepiej to wygląda. Przynajmniej mi się bardziej podoba. A tak wygląda jeszcze czarny zestaw z czarnym t-shirtem. I teraz bardziej podoba mi się ten czarny zestaw. Dajcie znać, czy czarny, czy brązowy, bo ja już nie wiem. Sama nie wiem. Mam taki mętlik w głowie, że... Kolejna rzecz, kolejne spodnie, to jest oczywiście kolekcja aktualna. Kupiłam je w Urban Outfittersie, są takie prążkowane, czarne, eleganckie, ale rozszerzane. Mają nogawki i długość jest idealna do moich wyższych butów, także jestem zachwycona. Na pewno te spodnie będę zostawiać. To jest rozmiar XS i tutaj pokażę Wam cenę tych spodni, dlatego że nie sprawdziłam cen przed nagraniem, ale... w trakcie edycji na pewno to zrobię, dlatego pojawia się tutaj właśnie cena po mojej lewej, Waszej prawej. One w ogóle mega mi się kojarzą ze spodniami, które miała na sobie Kendall Jenner. Widziałam na Pinterestie właśnie jakieś jej zdjęcie, Wam też tutaj wrzucę. I tak mi się spodobała jej stylówka, że jak właśnie zobaczyłam te spodnie, mówię, o, są mega podobne, biorę je. Można je fajnie nosić właśnie i na elegancko, i na sportowo, i do marynarki. I wiecie, adidasy, szpilki, wszystko wchodzi w grę. Także są mega uniwersalne i mega mi się podobają. I teraz uwaga, fanfary, moja zdecydowanie ulubiona rzecz ze wszystkich dzisiaj, czyli ten przepiękny, skórzany, wiśniowy płaszcz z Lamani. Ja go pierwszy raz zobaczyłam na story u Sandry Kaczorowskiej, jak pokazywała właśnie tą kolekcję Lamani. I jak go zobaczyłam, to po prostu przepadłam, mówię, muszę go mieć. On jest super regulowany, słuchajcie, w talii. Można sobie ładnie paseczkiem ścisnąć i talia jest pięknie podkreślona. Jest też ocieplany od środka. To nie jest taka, wiecie, zwykła skóra, która jest po prostu zimna i jak się dotknie na zimnie, to jest nieprzyjemnie. Nie, on jest taki fajnie ocieplany od środka. Nie jest może jakiś super gruby, ale ma właśnie taki fajny, przyjemny materiał w środku. I na pewno jest zdecydowanie cieplejszy, jak wiecie, taka zwykła skóra. No i co, on jest piękny. No co Wam mogę więcej powiedzieć? Po prostu na pewno ze mną zostaje. To jest rozmiar 34-36 i kosztuje tyle. Tutaj Wam zostawiam oczywiście tradycyjnie z lewej strony, Waszej prawej. I od razu założyłam kolejne spodnie. Tym razem mamy markę Motel Rocks. Ja nigdy wcześniej nic z tej marki nie miałam, ale TikTok przekonał mnie do zakupu. Widziałam wszędzie te spodnie i tak mi się spodobały, że mówię, dobra, zamawiam. Zamówiłam je w rozmiarze XS, chociaż ta XS-ka, słuchajcie, jest na mnie za duża, o dziwo, gdzie naprawdę nie jestem typową XS-ką. Ja jestem bardziej taką S-ką. No są modele tam, gdzie mam jakąś XS-kę, ale raczej S-kę, więc się zdziwiłam. Bardziej bym się spodziewała, że te spodnie będą na mnie za małe, jak za duże, ale i tak je zostawiam. Słuchajcie, bo nienawidzę robić zwrotów za granicę, to po pierwsze, a po drugie to
no ładne są. Zepnie się paskiem, będzie dobrze. Mam je w dwóch kolorach, czarny i brązowy. Chociaż ten czarny jest taki szary bardziej, bym powiedziała. Zresztą ten brąz nie jest taki, wiecie, też intensywny, tylko to są bardziej takie sprane spodnie. No i mają właśnie takie duże, fajne nogawki. Są bardzo długie te spodnie, co mi się bardzo podoba, bo właśnie, jak mówiłam wcześniej, lubię mieć wyższe buty, więc one super właśnie, jak założę wyższe buty, to nogawka sięga tutaj prawie, że podłogi, także ja jestem zachwycona. Kosztują tyle. Standardowo po lewej stronie wyświetla się cena, mojej lewej, waszej prawej. I tak. Dalej mamy topy, o które dostaję strasznie dużo pytań. Są to topy z Urban Outfittersa. Wcześniej miałam biały i brązowy, a teraz właśnie dokupiłam jeszcze czerwony, pomarańczowy i czarny. Ja, słuchajcie, mam tyle kolorów, dlatego że ja używam je do makijaży. Często robię kolorowe makijaże i potrzebuję pasujących do tego topów. I właśnie nakupiłam tyle kolorów, bo po prostu lubię, że mają tutaj odkryte ramiona i wiecie, można ładnie rozświetlić dekolt. Wszystko ładnie trzymają, także... I teraz jeszcze ten model spodni w kolorze brązowym. To jest ten model, co przed chwilą Wam pokazywałam, tylko tak jak mówiłam wcześniej, ten czarny nie był do końca czarny, tak samo ten brązowy nie jest do końca brązowy, tylko to jest taki mocno wypłowiały kolor, zresztą z tym topem to już w ogóle widać różnicę. I słuchajcie, one mogą się wydawać, że one tak troszeczkę inaczej się układają, ale to nie jest prawda, po prostu przy tamtych spodniach założyłam pasek i wtedy ten nadmiar materiału, wiecie, rozkładał się tutaj równo na tym pasku, a te spodnie związałam z tyłu sznurkiem, to jest taki trik z TikToka i przez co po prostu ten cały nadmiar materiału jest tylko i wyłącznie z tyłu, no i tu się już nic nie układa, także koniecznie trzeba je nosić z paskiem, po prostu nie zabrałam brązowego paska dzisiaj. Także tak, przechodzimy dalej. Lecimy dalej, tym razem top z Urban Outfittersa, kosztuje tyle, to jest wydaje mi się rozmiar S. Jest bez szału, ale okej, co kto lubi. I ta marynarka, słuchajcie, z Motel Rocks, skórzana brązowa, rozmiar M, cena taka. I powiem Wam szczerze, że nie zrobiła na mnie szału w ogóle. Zdecydowanie bardziej podobała mi się ta z Lamani. Jeżeli miałabym wybierać, to na pewno bym wybrała tą z Lamani. Ta nie dosyć, że przyleciała taka pomiętolona. W ogóle dajcie znać, czy macie jakieś sposoby na wyprostowanie takiej skóry, bo próbowałam parą trochę. Wiadomo, że żelazkiem to nie, bo to popalę. Także ja nie mam w ogóle pomysłu na to. Mówiąc szczerze, pewnie trzeba było wpisać w Google, tam bym coś znalazła, ale wiecie, powiesiłam to na wieszaku 3 dni przed nagraniami. Myślałam, że grawitacja zrobi swoje, ale niestety jest dalej pomiętolona, tak jak widać na załączonym obrazku, także na pewno będę się jej pozbywać. Na zwrot już jest za późno, oczywiście przegapiłam termin, ale gdzieś ją po prostu chyba wystawię i sprzedam, bo no nie wiem, nie podoba mi się. I ostatnia już propozycja od Lamani. Tym razem mamy piękny, szary garnitur z oversize'ową marynarką. Ja tą marynarkę, słuchajcie, już w ogóle mam tylko w kolorze różowym i ją zajechałam. Odkąd ją mam, to używałam jej po prostu non-stop. Czy to do spodni, takich wiecie, zwykłych jeansowych, czy to do koszuli oversize'owej, do topów, czy samą po prostu ze szpilkami na imprezę, czy do bluzy. No po prostu kombinacji jest nieskończenie wiele. Teraz na przykład jak jest chłodniej, to można ją do kozaków nosić. No naprawdę rewelacja, a teraz już w ogóle mam ją w kolorze neutralnym, więc do jeszcze większej ilości rzeczy będzie mi pasować. A spodnie to jest dla mnie nowość, mają piękne rozcięcie na dole, bardzo mi się podoba, z tym, że to jest rozmiar 36. Wydaje mi się, że 34 pasowałby troszeczkę lepiej, ale i tak są bardzo ładne, także tak. Słuchajcie, hit. Czy Wy to widzicie? Czy Wy to widzicie, jak to się pięknie mieni? Po prostu nigdy w życiu nie widziałam tak pięknie mieniącego się materiału. I to wiecie, jeszcze kamera przekłamuje. Na żywo te kolory są jeszcze ładniejsze. Ja jestem po prostu zachwycona. To jest projekt przezdolnej polskiej młodej projektantki. Marka nazywa się Rose on Fire. Set można sobie, słuchajcie, dobierać. Czyli ja mam tutaj koszulę i spódnicę, ale można też zamiast spódnicy wziąć spodenki. I spódnica jest w ogóle też regulowana na ściągacze, czyli możecie sobie ją skracać, możecie sobie ją wydłużyć, ona może być zupełnie, wiecie, prosta. Zobaczcie w ogóle, jak ta spódnica wygląda z tyłu, rewelacja, po prostu przez te marszczenia ona dodaje trochę objętości. Na plus oczywiście. I nawet tutaj przez sam zamek, przez środek jest też zrobione marszczenie, także ona jest rewelacyjnie uszyta w ogóle, ta spódnica. Uwielbiam ją. Wiem, że na ten set jest teraz promocja, ale nie pamiętam dokładnie szczegółów, także zostawię Wam wszystko w opisie na dole, jeżeli jesteście zainteresowani. I mam w ogóle ten set jeszcze w drugim kolorze i jestem mega ciekawa, jak ten drugi kolor będzie wyglądał, bo ten wygląda rewelacyjnie. W życiu bym nie powiedziała, że złoto może tak dobrze aż z szarym wyglądać, ale jeszcze znalazłam coś takiego.
Na początku nie wiedziałam, o co tutaj chodzi, ale zerknęłam na stronę i słuchajcie, zrobimy mały striptease. Zdejmę spódnicę, którą mam na sobie, bo ta koszula jest tak długa, że spokojnie można ją nosić jak sukienkę, a nawet jeżeli nie jak sukienkę, to chociaż jako tunikę. Zależy kto jaką długość lubi, ale zobaczcie, ma taki właśnie pasek, wcięcie w talii. I ostatni look na dzisiaj. Wybaczcie, że nic już do siebie nie pasuje, ale chciałam Wam pokazać resztki, które mi zostały. Po pierwsze buty z H&M-u. W sumie nie kupiłam ich do tego filmu, kupiłam je trochę wcześniej, ale cały czas i tak o nie pytacie. Są niewygodne, obtarły mnie, także tylko taka informacja. No ale są ładne, także może się rozchodzą. Zobaczymy. Do tego mam spódniczkę z Zary, która wydaje mi się, że jest na mnie troszeczkę za mała. Widziałam ją na TikToku, bardzo mi się spodobała, ale nie jestem do końca przekonana. I t-shirt jest taki, słuchajcie, oversize'owy też z Urban Outfittersa. Bardzo w moim stylu. I to by było na tyle. Jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów. I dajcie koniecznie znać w komentarzu, który set podobał Wam się najbardziej. Moje takie top 3 to jest chyba ten set z Rose on Fire. Płaszcz z Lamani, ten wiśniowy, on po prostu jest przepiękny. I chyba oversize'owa marynarka ta szara. Ale dajcie znać, jakie są Wasze typy. I mam nadzieję, że do usłyszenia do następnego. Pa!